Rúsia hakoi soldadu sira ne'ebé mate wainhira Kremlin admite kona-ba lakon boot iha Ukránia. Rúsia nia família sira hakoi parentes ne'ebé mate iha Ukránia, ho respeitu armas automátika no banda militár, iha sesta semana ne'e, hafoin loron ne'ebé Kremlin admite katak sira lakon ona tropa ne'ebé barak tebes. Rúsia haruka ona soldadu rihun resin ba Ukránia iha fulan Fevereiru liuhusi operasaun espesiál, no portavós Kremlin, Dmitry Peskov, iha kinta semana ne'e hateten lakon soldadu sira-ne'e hanesan trajédia boot mai. Iha sidade guarnizaun Vladikavkaz, parte súl, besik montaña Káukazu, parente sira halibur hamutuk iha semitériu Vitaly Dyadushko, iha soldadu na'in-rua mak mate no hakoi iha semitériu Vatushnoye. Iha feto ida hatais metan tanis hodi rei soldadu ne'ebé mate toba hela iha kaixaun laran ne'ebé nakloke hela no padre ortodoksu Rúsia nian hale'u inséndiu iha kaixaun nia leten. Líder lokál Alexander Kusei hateten, Dyadushko husi asentamentu prósimu Arkeonskaya, husik hela nia biin-alin na'in-haat no nia inan. Alexander Kusei mós hatutan tan katak, soldadu ne'e mai husi família boot, baibain nia mak ajuda nesesidade uma laran. Bainhira kaixaun ne'e hatún ba rai-kuak, banda militár sira halimar múzika hinu nasionál no guarda sira fó onra uza kilat automátiku. Iha fatin seluk semitériu ne'e iha rate foun hamutuk 20 ba soldadu sira ne'ebé mate iha Ukránia.